Самая главная цель у поисковика – это именно увековечить память. Гадыр Гатаулин Истабар Балашақтан оқ іздену отрядлары білен экспедицияларға шыға башлы. Ерасиның бірнеше шахарында узған қозуларда қатнашқан. Хазыр харби қызметке жиына оны іздену батальонына жіберешеклер. Анда исә ғадыл йыллар бойы туплаған тәжірибенің кереге шыға шақта инде. Главное не просто найти останки, а еще... Біз экспедициялар вақытында Бейік Ватан соғышында қатнашқан солдатының сүйеклерін табып қана қалмайбыз. Оның торындағы шушы соңғы мәліметті туғандарына жеткіребіз. Чүнки һәр ғойлы өзінің үткенін біліп яшерге тиеш. Истории своей страны. Истабарлар янында ғадыл ил тарихы білен қызықсына башылай. Айрыша Татарстан үшушісі Советлар Союзы герои Михаил Девятаевның батырлығы анда зор ғұрырлық хисләр уятқан. Угнал немецкий самолет. Ул дұшманның самолетына отырып, әсерліктен қоша алған Советлар Союзына исен-сау қайтып қана қалмайша, иптәшләрін де құтқарған. Спас твоих сослуживцев. Міне Олег Куршаков та тезден солдат қайышы болашақ. Оның бабасы Денгіз авиациясында қызмет еткен. Өзін харби космик әскерлерге жіберешекләр. Армия алдағы тұрмышымда яңа тәжірибе мәктәбі болар деп үмітләне. Я понимаю, что в дальнейшем мне это поможет. Армияға зор жауаптылық һәм тілек белән китәм. Үземне күчле рухлы деп саныйм. Элек Россия империясында 25 ел хезмәт итсәләр, СССР заманында ул 2 елга калды. Хәзер 1 ел. Бик тез узада китә. Сейчас немножко сократили. Казанның Идел буе һәм Вахитов районнарыннан 1500 егет арасыннан 200-ын сайлап хезмәткә заташаклар. Югары белеме, хәрби белгечлеге булучыларга өстенлек бирелә. Иң мөһиме сәламәтлеге нык булсын. 3-4 yıl içinde indi selametlikleri hazırki vakitte yakışır bara diye yeterge bular. Bala vakitten dispanserizasyalar uzalar. Patriotik yaktan karagan şağında yigitlerinin kubisi eyteler. Mene min sujitler getelim, min hizmetler getelim deyip. Un tabipta kuzeti uzgandan son yigitler ve inkamat komisiyası bilen oralaşa koya kiterge, koysa gizkerlerde hizmet iterge teliler. Təqdimlerin jitkere alalar. Я 4 года работал механиком. Yazgı Şakırılış 15. iyulga qadar devam etəşək xərbi şəhslərgə may axırında jibərə başlayacaqlar. Ruslan Sudinov, Marat Zaydullin, Yağa Qasır kanalı.